Halo, assalamualaikum semuanya. Welcome back to my channel YouTube Penamelke. Oke, so guys, di kesempatan video kali ini temanya sehat alami. Nah, jadi di sini saya bakal bikin jamu untuk batuk kering ya. Nah, jadi bahannya sangat simpel banget ya. Di sini ada jeruk nipis ya. Dan kemudian di sini ada 2 madu saset ya. Di sini saya menggunakan 2 madu ya guys, dan nanti dengan segelas air ini pakai gelas ini. Oke so guys, jadi ini tuh cocok banget buat batuk kering ya. Oke, stay tune ya. Oke so guys, nah jadi di sini jeruk nipisnya sudah saya potong-potong ya. Oke so guys, sekarang kita rebus airnya. Nah, jadi guys, untuk masalah jeruknya itu sesuai selera ya. Kalian bisa jeruknya diperas atau juga langsung dimasukin gitu. Nah, kalau saya langsung dimasukin aja kayak gini. Kayak gini, guys. Atau juga diperas kayak gini. Tapi aku lebih suka masukin aja semuanya kayak gini. Oke, kemudian kita tuangkan air ya. Jadi di sini saya menggunakan air rebus ya, rebus mendadak itu. Bismillahirrahmanirrahim. Woi, panas banget. Oke, so guys, sekarang kita aduk ya. Kemudian kita aduk. Nah, jadi guys, untuk masalah jeruk kalian bisa diperes ya, gitu, ambil sarinya aja. Tapi kalau saya lebih suka jeruknya langsung campurin kayak gini guys. Jadi biar lebih mantep gitu. Dan ini tuh cocok banget buat kalian yang sedang batuk kering. Minumlah madu dengan jeruk nipis kayak gini. Oke, kemudian ini kita sini biar lebih cantik.